Evde küçük çocuğum var, çamaşır makinem çalışırken sürekli kapatmaya çalışıyor veya düğmelerine basıyor diyorsanız sizi bundan kurtarmanın bir kısa yolunu göstereceğim. Çamaşır makinenizi çalıştırdıktan sonra model model tuşlar farklılık gösterebilir ama işleyiş hep aynıdır. Çamaşır makinenizde şöyle çizgi ve ortasında kilit işareti varsa bu çocuk kilidine işaret eder. Makine çalıştıktan sonra çocuk kilidi tuşlarına basılı tutuyorum. Ekranda C10 yazdı. Yani çocuk kilidi şu an aktif. Çocuğunuz bu ayardan sonra düğmelere basarsa makine hiçbir şekilde etkilenmeyecek. Çocuk kilidini kapatmak için de yine aynı şekilde iki tuşa basılı tutuyorum. Şu an çocuk kilidi kapandı. Bakın tuşlar aktif hale geldi. Bu tarz pratik bilgilerin devamı için takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.